Vabadussõja võidusambaga on kaasas käinud üks rist ja viletsus. Küll ei pidanud klaaside vahelised tihendid, küll vajasid mitmed klaasid välja vahetamist. Ka hiljutine remont ei läinud valutult. Kogu see projekt nägi siis, et risti osas põhipinnast enduvad matistatud klaasdetailide väljavahetamist, need siis, mis on piime ja tooniga. See hõlmas enda ümber seda embleemi, mis on siis selle mõõgakujuga. Siis oli veel seal mõõga ümber või embleemi ümber siis olev ring. Kõik risti ääristavad detailid ja siis risti keskosas samamoodi matistatud detail. Ja lisaks siis, kuna sealt vahetati veel ka kolm põhipinna elementi, mis siis demonteerimise käigus purunesid. Kui palju see maksma läks? Ilma käibemaksut oli siis summa oli 189 000. Seda, et edaspidi enam suuremaid vahetamisi või remonte ei tule, ei saa keegi tagada. Siiski pidavad edaspidi asi lihtsam olema. Nende remontide käigus on käidud kogu sammas üle, kõik vuugid vaadet üle, mis on defektsed, ne vahetati välja. Kõik poldikatted, kus siis võiks vesi nagu siis tungida, vahetati välja, on täiesti uued poldikatted. Uute klaasdetailide siis ütleme, projektlahendus on ka siis muudetud ja siis ka samba autoritega kooskõlastatud. Eks siis need uued klaasdetailid, mis on need piimetooniga, need on siis oluliselt sama mehaaliselt tugevalt kinni, nagu varasemalt isegi paremini, aga need on siis võimalik vajaduse välja vahetus on lihtsalt.